mi esposo es un muerto y no sale a comprar nada. Yo tengo que hacer todo Dame sola. las narguitas. ¿Qué me ves? Fresco tú eres cogiéndome las nalgas, ¿qué te pasa? Tipo me cogió las nalgas ahí en la televisión. Bueno, eso no es problema mío, viejo. Entonces estoy aquí en Fresco y Más, donde se están llevando todo el picadillo y todas las salchichas. Cuidado que no me coja las nalgas a mí. Y esta vieja es responsable por llevarse todas las aguas. No hay agua más. Toda la gente son unos pescados cuando viene un huracán. Y te voy a decir un secreto. No viene para acá. Ustedes son unos par de estúpidos y una gastadera de dinero por gusto. That's one small step for man, one giant leap for Mario Review Coffee.